Isai bung 31. Pathianin Jerusalem a humbit ding. Aigupta gam apan panpihna zong dinga hoh suka sakolte tunga muanga, a tam ziak ua kangtalaite leh a hat mahmah ziak ua sakol tungtuang mite muanga Israelte mi siangthou lam en lou a, Toupa leng dong loute zaw a tung uh a gik hi. Dong kei mahle uh, amah leng piltak ahi, thil hoih lou a hon tungsak dinga, a thute a khel nawn kei ding. Thil hoihlou hih mite inkuan sual dingin a thou zaw dinga, khialte panpihna dou dingin a thou ding hi. Aigupta mite zaw Pathian ahi kei ua, mi leltak ahi uh. Huchiin Toupan a khut a zak hun chiangin a panpihtu pen a pai ekek dinga, a panpih pen leng a puk dinga, a vek un a mangthang khawm ding uhi. Toupan lah huchiin ka kiangah a chi ngala, humpinelkai leh humpinelkai lun laiin, sa a kham laiin, belam chingmi tamtak amah sual dingin sapkhiakin a om mahle uh, a aw uh a lau kei ding ua, a bil ap ziak ua a kihtak tuan louh ding bang un in. Sepaihte Toupa zaw Zion tanga a mual tunga sual dingin a hong paisuk ding hi. Vasate a bu tung ua a lenlen bangin sepaihte Toupan Jerusalem a veng ding, vengin a tankhe dinga, a paikanin a humbit ding hi. Israel suante aw, nakpitakin na helsanna lam uh nga nawn ta un. Huai niin michihin amau dangka milimte, amau dangkaeng milimte khelhna dinga amau khuta na kibawltawmte uh lah a paimang ding ua. Huai hun chiangin Assuria mi bel mi namsau a puksak hilouin namsau hihpukin a om dinga, namsau mite a hilouin amah a gai ding. Huan namsau laka kipan a taimang dinga, a tangvalte leh siah liau mi a hong hita ding uh. Huchiin a suangpi lah thil mulkimhuai ziakin a mang ding a, a miliante lah chiamtehna ziakin a buaita ding, chiin Toupa a meikuang Zion a om leh a haltuina mei Jerusalem a omin a chi hi.